Lasi BJP ke chokchelo. Seta dak isi ahormu abang dolang, isi alam dolang, Simeon Rongphar pu amonit abangke damtang arni an ke alang KSA president si cholo. Alangli non dak rat aphan penang development aphan chaklo. Lapen alangli anuttin aphan kerap do. Mane aphan poisa keron, mane aphan mobile keron, lahai keklem do. Te isi alam neli Simeon Rongphar aphan karju kangtung lahelo. Je nangli ana poisa nat pensi longlo. Nangli mena akhi ma, ma tangte nangli nani pensi kevan ma labangke rat atum aphan kethan si keme. Athe neli kechini ateng pulo tangte Simeon Rongphar ke Tuliram Ronghang pensi poisa vansi dak abangke election kepathu. Te Tuliram Ronghang komatlo? Tuliram Ronghang ke damtang arni an ke BJP a CEM lo Karbi Anglong Autonomous Council along. Non apatai ako puthot election do thilipo. Lasi Tuliram Ronghang along pen Simeon Rongphar poisa vansi rat aphan keron pulote Simeon Rongphar ta BJP lo. Tangte nangli cholo BJP pu chethan ahedet. Nangli Sarupathar arat aphan kepamanghu. Nangli BJP a CEM poisa van vansi dak abang BJP aphan kasorsaji paklangsi la kachesong arat aphan kepamanghu abang nangli ington nang. Nangli jongsi ahok kachesong apin po development pi pen kachesong along donon. Ta nangli CPIML chera pen ahut, nangli KSA president cholo, nangli KSA president chobom ahut, nangli tuli pen chepateboksi, BJP pen chepateboksi pini nangli tangka vansi election kepathu pu. Anut anut kachesong arat aphan kachongthui dam abang lake Sarupathar arat ta map medet nang. Sarupathar arat aphan neli kachiningri ke lahenlo, je nanglitum kachesong aparty aphansi vote pi pen pahaivek nang kalite. Jong hele development alam chethan seta, jong hele dak sakuri alam chethan seta, dak abang un-edetji. Dak abangke BJP atum hemprek kehang atum ta kalilo, sakuri akai kipi atum kali. Lapen jirpo atum ajahak ajir chesong rap mane chedam rap atum dolang. APHLC a candidate Terang asong Bapuram Terang. Alangli abang pulo ne haidet te current akejoi pen nangpipo, current bill neli nangtu pilabi pusi alangli pulo. Te current bill kitui nara poisa penlo. Alangli corruption keklemji apoisa ma? Lapen non ta alangli abangke la damtang an current apoisa kerung ke edon ahem a unit pabat pabatsi rat pen usullo. Mane hem suri isi rim suri pho banailo. Rat atum tunang tunang de case pidet. Lason abang pusi non abangke APHLC a candidate lo, alangsi pulo, dak abangke ne haidet te current bill ne pilapji. Tangte nangli konat akhi pulo current bill ketuji? Laso alam rat aphan thandak si keme. Lasi alangliphan si rat atum vote pi pulote, alangli ke la rat aphan kejor pen thangta avelo. Lapen dak dolang ajahak atum, dak abangke Chandra Kathar, independent methur, non batai. Damtang arni alang